Ya, ini tutorial untuk cara menghilangkan batuk. Ambil titik di sini di bawah entong-entong. Untuk menghilangkan batuk, jadi ambil titik di bawah entong-entong sini. Oh, bahasa Indonesia ya, Blas. Di bahu Bau ya, ini di sekitar bau sini, entong-entong sini dipijet, ditekan agak dalam, tekan agak dalam sini. Pijet sini untuk kalau batuk-batuk, anaknya ada yang batuk atau saudaranya, pijet daerah sini nih. Ini biar peredaran darah yang area sini, area ke jalurnya ke paru-parunya nanti biar longgar. Sumbatan-sumbatan yang ada di daerah sini biar lancar. Sini ambil sini, undang-undang. Diambil kanan kiri ya. Ini juga ini kayak ke dalam. Ini ke dalam ini. Dibuang dari atas ini, dipijet, nah ditarik sampai ke bawah. Nah sini, ini diulangi sampai kendor. Nanti kan kadang kita nemuin kayak gumbalan-gumbalan di situ, itu dihancurkan biar sampai kendor. Nah, kalau udah kendor sini, dilakukan kanan kiri biar lebih enak, nanti diurut jadi biar semakin lancar dari pernafasan sama batuk-batuknya, insya Allah hilang nanti. Nah, setelah itu, setelah dipijit tadi dikasih minyak, biar bisa diurut. Dari atas tarik sampai bawah, ini baunya atas tarik, yang gumpel-gumpel dicari, jadi di kendorin istilahnya. Itu kan ada kayak gumpalan-gumpalan, itu situ diajar terus di kendorin sampai gumpalan-gumpalan atau yang merengkel-merengkel itu hilang. Nah nanti kalau itu sudah hilang, insya Allah batuk-batuknya hilang juga. Batuk yang udah lama menahun, batuk baru, insya Allah akan hilang. Setelah dipijit bisa kasih minum jahe atau air jeruk. Nah, ini dari entong-entongnya sini belikat, ditarik sampai ke bawah sini. Ini. Nah ini dikendorin sampai
bener-bener hilang gumpalan-gumpalan atau yang merengkel-merengkel itu. Nah, itu cara atau yang saya pakai untuk mengobati sakit batuk orang-orang selama ini. Alhamdulillah banyak yang sembuh, sakit-sakit batuknya hilang dan pernafasannya jadi longgar. Oke, itu saudara-saudara, jangan lupa di subscribe ya, karena subscribe gratis.